Makcik. Hei! Oi. Apa ni dia? Apo, Pur? Jauh. Cepat dikit, kau sini ni. Yo, servis dah. Hah? Oh. Ya? Itu boleh. Ampun. Tiba di Palembang, di loket Sriwijaya, Simpang Logan. Alhamdulillah. Dengan bis Sriwijaya Bismillah 004 Guyur, Kapten Bowo.